Itará hon? Tui aññí súnga súnga ettór thiañ la boinné bóli tháijjós néki? Duniyat mazé zoto dhoilla hóraf ham asé, zoto dhoilla dhamicca ham asé, íinor meén guijja óilde aññí. Foóila cúrur ebbe fottóm dhailok óilde duniyar mazé zeto dhoilla hóraf ham asé, zeto dhoilla hóraf ham asé, íin beggúnor guijja óilde íte. Yíanolla íte beggúnottún aró dhoóñr manúic foicawala. Lojik asé to hotá innar mazé, riyeli lojik asé. Keén lojik hoilé duniyar mazé zedún billiniyar ókkol asé, zedún malti billiniyar, milliniyar zedún asé, beggúne to hon hóraf ham gorédde no. Bibinno dóronor ítara bizines gorér, bibinno dóronor ham gorér. Zaga film ibár mazé endilla hóraf ham gorí aró foicawala óiye dé óile hotá yían mazé lojik asé. Riyeli interesting. Ar ki asé sai montún. Mari diyé bóle, cúrur mazé no. Uggúa patla sáfua, leça gura gara ecamir gossá nái. Matá beraiyóre de asé fáça maille, bariyé maille, abar tin sair zone dóri uñreró. Zorur Ruhél Káne ki goijjó óit fare, tui ki goijjós óit faros, zorur. Tui ki goijjós? Saiyum. Toré rastar mazé honó somajor maincé zodi dekíto, toré óite, tor báiyoré óite, somajottú bair gorí dito de hoói faros né tui? Itta Ruhélor de, Ruhélor bái ar uggúa honnúa maybe táit fare. Itará duní zone ki ekkán goijjé de óit fare, maybe golti goijjé de óit fare, somaje basé de endilla. Yían zodi somaje hoóit faitto bóli, itarare somajottú bar gorí dito hoódde. Maybe zorur bodda golti goijjós. Ruhél Kán, gome zagói, kiyólla golti goródde, somajottú bar gorí dibo hoóit faille. Mocora gorér abar itará, kiyór mocora gorér? Maybe, are, maybe tiya foicá furai giyé de óit fare, Ruhél Kánottú film ibá gorí biccór mazé. Te foicá to zaiyóre de hát tát jur gorí ore de tiya foicá, mane ki, uda to uda saát de óit fare maybe. Dhekka kalla maillo ite, aññí de yían buzí no farir. Dhekka kalla maillo. Maybe oinno kessú mamela óibo. Oinno kessú mamela óileyo kintu e saidottú zita asé, ítara hóraf kessú hoódde endilla mikká no lager. Kessú Ruhél Kánor feeling, emotional kessú, ítarar sad background kessú sharing gorédde endilla time, endilla óile óit fare. Te dhekka kalla maillo. Aññí de buzí no fari na, dhekka kalla maillo. Maybe kahanir mazé kessú góthona táit fare. Yían to trailer hísafe, bete hono full kahani no. Are. Añáttu toré maribálla duréri motivation lagedde. Are, ki hoó de ibá? Bangla film mazé ezon, Nisha hoó de né, Nisha, Nisha. Nisha lok dilo de uggúa. Ar hoó de ki, añáttu toré maribálla duréri motivation lagedde. Ar motivation diyé hone? Motivation diyé hone? Duniyar mazé maincé motivation de de bála ham goríballa. Hotá buijjó né? Yá maribálla motivation diyé hoódde. Duniyar mazé hotá hóraf hotá asó. Maribálla motivation diyé hoódde. Endilla motivation speaker duniyar mazé aró bout kessú tor accíl. Yá to India loi Pakistan loi lorai óiye de, ébala duniya agagura lorai óiye de. Mari diyé ba, maribálla motivation faiyé, fai mottor mariyó di felaiyé. Hotá buijjó né? Mara style hon de deikká né? Te Tongor Rakus edde, na Tongor graf mazé zin India edde, mane Bangla film ókkol neilto. Suar marile gur gur gur, fakka fakka zaito de. Same exactly. Anyway, cúndor óiye. Hisab. Ó, yían to arekkán hotá, hisab. Hisab ibá mane itará zibá film goijjé, ibár nam diyé de mane title diyé de hisab. Hisab, hisafor mani to bout dhoilla aiyé, hisab mani honokkán besa kinar hisab, yar dhoilla hisab, ar uggúa dóro, tuñí arekkán honokkán lussani goijjó, yá to ek time mazé añáre zulum goijjó, yá aññí dase power taccí mottor, aññí wafes tuáñttú yían ki gorír, hisab loir. Mani tuáñre na nai abar wafes. Añáre goijjó de yían tuáñre gorír. Mani ei giya uggúa hisab asé. Maybe hisab ibá óit fare. Ar hisab mazé lou tou diyé de dahá zar maybe. Ar kahani cúndor ó, fán lager, itarar hotábattá loiyóre ekkána gorí, hámaká añárattún mas wac, hámaká, hámaká saá foribo ibá. Official trailer. Accá. Oke, ibá mane release óibo de Mer 15 tarik, mane samne 15 tarik ere. Te oboicói añára beggúnottú film ibá saá foribó, ekzon eri beggúnottú saá foribó, kiyá hoilé, hegge talented, añí salute gorí beggúnoré. Cúndor óiye trailer nano, fetara no, cúndor óiye, barik cúndor óiye, film yattu beci cúndor óibo lage. Tai onora beggúne saiba, ibá mane itara release goríbo de horé hoilé maybe Rohel Khanor page or mazé, zibá Rohel Khanor official page asé, ibá yatoba TikTok ot yatoba ar YouTube ot sarí mikká itara release gorit fare. Toi saiba ze zintu faintun. Oboicói saá foredde kiyólla hoilé itara añárar gura gura bái ókkol itara mehénnot gorí aziya 5-6 mac foijjonto ibá loi duñredde. Oboicói añárattú ibá saá foribo. Kiyá hoilé itara ekkán mehénnot goijjé de nan, mehénnot zendilla óuk. Hotá buijjó né? Añára moza fai, no fai, kessú cíki fari, no fari. Itara ekkán mehénnot gorí ore goijjé hoddé yíanor añárattú dam diya, dam di za foribo, saá foribo. Yíanor mazé ki óiye ki no óiye, añárattú comment yatoba reaction. Mane hámaka tarare motivate gora foribo. Te aziyar video eddur, kúci laiggé añáttu no, acá gorí onorattu no kúci laiggé. Oke.